Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman para pemirsa channel Hello Sehat Tube, dimanapun anda berada, saya ucapkan selamat datang di channel kami dan semoga kalian semua selalu diberkati kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke teman-teman, seperti biasa channel ini akan memberikan tips-tips untuk pengobatan, khususnya untuk mengobati dengan cara yang alami, yaitu dengan cara teknik pijat refleksi maupun dengan obat-obatan herbal alami yang aman untuk tubuh kita ya teman-teman. Oke teman-teman, pada kesempatan video kali ini aku akan memberikan tips bagaimana cara mengobati cegukan ya, yang biasanya gitu, yang sangat mengganggu tentunya. Ya, biasanya itu ada di tenggorokan, di pita suara itu ada gangguan ya teman-teman. Nah, memang tidak berbahaya, cuman kan itu akan juga mengganggu aktivitas kita sehari-hari, merasa tidak nyaman ya. Nah, bagaimana cara mengobatinya? Menggunakan teknik refleksi dan bagian mana saja yang harus dipijat. Sebelum video ini dilanjutkan, yang belum subscribe saya ingatkan buat teman-teman silahkan diklik tombol subscribe-nya ya teman-teman, karena subscribe itu gratis. Oke, langsung saja ya. Bagian yang pertama kita menuju ke punggung kaki. Jadi yang akan dipijat pertama ada di punggung kaki, di area sini yang saya benerin sini. Kita kasih pelumas, bisa menggunakan hand and body ataupun minyak zaitun ataupun minyak urut yang ada di toko-toko. Jadi kita pijat di daerah sini, atau bisa seperti ini, biasanya ada juga yang seperti ini, sampai sekitar 3 menitan ya teman-teman, 3 menit, atau juga bisa seperti ini, seperti urut seperti ini. Nah, ini kalau ada pelumasnya enak ya, bisa seperti ini sekitar 3 menit saja ya. Oke, kalau di daerah kaki ya sama saja ya, ini berlaku untuk kaki kiri maupun juga kaki yang kanan. Kalau di daerah sini sudah, kita selanjutnya akan pindah ke daerah tangan ya. Tepatnya di sini ya teman-teman, di daerah sini adalah daerah ke pernapasan, di jantung ya. Kita di sini, kita tekan di sini, tekannya yang keras, sambil diputar pelan-pelan secara kontinu seperti ini. Ini baik 30 kali tekanan ya, putaran, baik di tangan kiri maupun di tangan yang kanan seperti ini ya. Nah, kalau daerah tangan sudah, selanjutnya kita beralih ke daerah di leher. Setelah di daerah tangan sini dan sini, kita selanjutnya di cekungan di bawah leher ini, antara tulang di tengah ya, antara tulang ini di sini teman-teman. Kita tekan-tekan ini, dipijat sekitar 30 kali tekanan. Biasanya rasanya agak sakit ya, tapi harus ditahan demi kesembuhan cegukan yang kita alami. Nah, di sini ya bentuknya seperti ini, kita tekan. Kemudian selanjutnya di daerah sini ya teman-teman, tulang sambungan di sini, ruas tulang yang di sini ya, kita pijat baik yang di sini, yang kiri maupun yang kanan. Nah, ruasnya kita juga di sini ditekan, kita cari titiknya yang nanti kalau berasa biasanya agak sakit ke sini, bahkan ke punggung. Nah, kita tekan di daerah sini selama tekan, kemudian diputar selama 30 kali putaran. Oke teman-teman, mengerti ya bagaimana cara mengatasi cegukan, yaitu pengobatan cegukan, yaitu menggunakan teknik pijat refleksi. Jadi terima kasih ya, semoga informasi ini bermanfaat untuk Anda. Sekali lagi ya, buat teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu channel ini, di share dan di like ya teman-teman. Oke teman-teman, semoga penyakit yang Anda alami cepat sembuh, dan sampai jumpa di video kami selanjutnya.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.